Jumat dan seterusnya. Wa amma ala man talzamul Jumat. Ya, apa? Maka siap. Ayo, semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Hamma alamat. Dengerin dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa harma ala man talzamul jum'atu nahu mubayatin ka ishtihari bi sun'atin ba'da syuru'in fi adani khutbatin. Fa'in aqada sahal aqadu wa yukrahu qabla al-adani ba'da az-zawali. Wa harma ala man talzama al-jum'atu wa illam tanaqid bihi safrun tafutu bihi al-jum'atu kana zanna annahu la yudrikuha fi tariqi aw maqsadihi walau kana safru ta'atan mangbuban aw wajiban ba'da fajriha ay fajri yaumil jum'ati illa in khasya min adami safri darurat ka intiqa'i agar rifqati. Bismillahirrahmanirrahim. Dan haram untuk seseorang yang